Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ja'alan nahara ma'asyan lil bashar, wa ja'alal laila rahatan lil anam, wa arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullah, ittaqullah, wal tandur nafsum ma qaddamat lighad, wattaqullah, innallaha khabirum bima ta'malun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihir rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum. Wa may yanqalib ala aqibaihi fala yadurrallaha syai'a wa sayajzillahu syakirin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innamal bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kaum muslimin, kaum muslimat, sidang jamaah dakwah Mulud yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pujoe dan syukur mari sama-sama geutanyoe panjatkan keuhariban Allah, nyang mana oleh Allah nibak malam nyang meubahagia raya nyoe ka neupeusapat geutanyoe di gampông nyang mulia nyoe. Dan meulakée bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, seumoga geutanyoe banmandum nyang hadir disinoe beugeupeumulia di Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan sebagaimana geupeusapat geutanyoe di malam nyoe, beugeupeusapat lagée nyoe rupa singoh lam syeuruga Jannatun Naim. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Seulaweuet dan saleuem seumoga Allah peutrok peusampoe keu Nabi rayeuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabiyuna wa habibina wa syafi'ina wa dukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tameulakée bak Allah, singoh uroe akhirat geutanyoe beumeurumpok syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kepada ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama-ulama muktabar, tameulakée sama-sama geutanyoe singoh di bawah payong Liwaul Hamdi menuju ke syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takzim penghormatan lôn tuan yang istimewa kepada Teungku Geuchik Gampông beserta seluruh perangkat gampông, Teungku Tuha Peuet, Tuha Lapan, Teungku Imum Syik Masjid dan Teungku Imum Gampông. Takzim penghormatan lôn tuan kepada Ketua Pemuda dan unsur kepemudaan. Takzim penghormatan lôn tuan yang istimewa kepada Abu Abi, Walid Walidi Abati, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balai beuet yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemuliaan nyang rayeuk that kepada aneuk-aneuk yatim, aneuk piatu dan aneuk yatim piatu. Dan takzim ulôn tuan yang sangat istimewa kepada seluruh hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan istimewa kepada Radio Mutiara, jalur musik Seuramoe Meukah yang dimuliakan Allah, karena bak uroe nyoe ka geupeusukses acara geutanyoe. Insya Allah, nyang mulia cit phon bét. Mak. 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 Kon nyan tes su. Adum ureuëng beu-o bak geumusu. Mak. Ayah. Ngon ureuëng agam jangan pura peugah abang. Jadi meuklot. Maka jih meunyoe bak dakwah teutap ureueng inong nyang geupeuduek ikeue. Karena ureueng inong geutem peugah haba geutanyoe agam. Mak, ci neukalon patéh na dakwah nyang ureueng agam ikeue. Ilôn meunyoe seumpat na dakwah ureueng agam ikeue lôn woe. Tapeugah haba. Ureueng agam nyang tapeulé ié ikeue ngon rukok. Nyang beulé, nyan duek ateueh. Hana mampu pih. Timang-timang bung. Neu kamoe inong. Dan teuduek meunoe rapi keudeh. Ureueng agam hana. Nyan nyang ateueh-ateueh krueng peuleuheun ku. Bèk sampai enteuk ka manoe lam krueng. Tapi luar biasa lôn kalon gampông. Luar biasa. Insya Allah. Galak lôn. Luar biasa. Hana lôn peugah. Pokok jih meunyoe tajak u Pidie ku hana lôn peugah sabe. Galak. Ka lagèe lomba-lomba peugah dakwah. Ka lagèe lomba-lomba peugah mulod. Tapi nyan pengaruh. Sampai siaran-siaran langsung. Nyoe gampông nyoe, uroe nyoe, malam nyoe, teungku, dunia ikalon. Gampông Sirong. Dunia ikalon. Ithèe dunia. Bak peugah dakwah, bak seumayang hom. Pokok jih meunan lé teungku. Bak peugah dakwah neukalon. Habéh manok saboh geurupoh, habéh kabeng saboh geurupoh, habéh péng. Aneuk-aneuk muda, masya Allah, luar biasa. Item peulaku peungona. Lôn yakin sibuleuen, siga minggu, dua ga minggu persiapan keu acara dakwah. Pakon? Untuk memuliakan hari lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Tameudoa pada seluruh panitia beugeupeumulia di Allah. Amin. Ureueng gampông nyoe beugeubi rahmat di Allah. Amin. Ureueng gampông nyoe beugeubi beurkah di Allah. Amin. Geutanyoe banbandum beugeubi keumuliaan di Allah, sam di dunia sampoe singoh uroe akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Dan tameulakèe beutôi-beutôi bak Allah, geutanyoe banbandum beugeupeutamong lam syeuruga Allah Subhanahu. Mak, nyoe lakèe meu'ah. Ilôn su hana lé, mak. Hana prim seumalam. Dari phon tamong mulod. Ka lôn peugah su nyoe ka kureueng. Tapi alhamdulillah mik göt. Bihom teuk. Jadi, alhamdulillah. Mak-mak sekalian nyang peumulia di Allah Subhanahu wa Taala, nyoe ilôn agak grogi bacut, mak, karena tamong radio. Biasa tamong TV. Nyoe malam nyoe tamong radio lôn agak-agak grogi bacut, lagèe-lagèe hana mampu peugah, mak. Payah pemanasan ilèe. Beupah, ku geusyik ho dah. Oh, ka geutron. Iduek beugöt bak geusyik. Karena nyang jeuet takheun keu Pak Geusyik sagai teungku. Meunyoe takheun keu Teungku Imum, ceureukée abah deh. Jadi nyang mangat kheun keu Pak Geusyik. Tapi Pak Geusyik droen mulia that. Beutôi lagèe Pak Pombet peugah. Jareueng geusyik laén nyang teuingat keu kompor ureueng inong laén. Nyang ureueng laén nyang ingat keu kompor rumoh laén. Di Pak Geusyik nyoe keu kompor-kompor rumoh-rumoh laén galak geuh. Galak teuingat geuh. Nyang peureulèe keuneuk peugah, geusyik perhatian peunoh kepada masyarakat, bèk sampai terjadi sesuatu kepada masyarakat. Alhamdulillah. Mak, bèk ilèe. Na cinta neuh keu Nabi, mak? Na sayang neuh keu Nabi? Soe brat cinta keu Nabi ngon keu lakoe? Jaweueb. Keu memang droen hana seutia, mak. Ureueng agam hana payah jaweueb, lôn teupeue brat cinta keu Nabi daripada keu peurumoh neuh. Karena ureueng agam memang bansa hana seutia, mak. Meunyoe tacék-cék soe seutia ureueng agam ngon ureueng inong, ureueng inong leubeh seutia daripada ureueng agam. Aci neukalon, bak ureueng inong geupeuduek masa iddah di Allah. Pakon? Karena Allah geuteupeue ureueng inong ék geutheun lheueh meuninggai lakoe, lheueh meucre, hana geupeukawén 3 buleuen sampai 4 buleuen 10 uroe. Meunyoe geupeuduek masa iddah bak ureueng agam, anco donya, mak. Di ureueng agam lakèe meu'ah, aci neukalon keunoe. Bèk ilèe meuninggai peurumoh, sakét peurumoh ka geumulai geumita laén. Watèe sakét peurumoh peue geukheun? Pak Geusyik, bèk duek inan, Pak. Neu watèe jeuet, nyan bèk neumeurukok. Nyoe gampông droen memang, tapi malam nyoe urusan kèe. Bèk neupi rukok, Pak Geusyik. Ilôn, ilôn theun. Nyan. Mak, ék neutheun ureueng meurukok? Droeneuh nyang kayém neurasa. Bèe abah ureueng meurukok kon peureuseh bèe punggong. Nyan lakèe meu'ah, mak. Muntah teuh. Ka Pak Geusyik duek inan. Memang luar biasa Pak Geusyik. Na ureueng sah bak lôn bunoe-bunoe. Pak Geusyik baru ganti. Barô ilantik Pak Geuchik. Nyang ya dulu nyan ilantak aju. Tapi han, meunyoe dubnoe Pak Geuchik geupeumulia gampông, meunyoe dubnoe geupeugöt mulod, insya Allah tameulakée Pak Geuchik beujroh. Amin. Nyang phôn tamong syeuruga Pak Geu, karena ureuëng gampông lôn geukheun keu Geuchik, Geuchik tamong syeuruga. Tapi nyang phôn tamong neuraka pih, pakon? Nyang han ék geupimpin gampông Geuchik, maka Geuchik phôn tamong neuraka. Nyan teunang mantong. Ayo, ramé ureuëng gampông droeneuh idéh ndeuek. Sama-sama lah lam neuraka, nikmati mantong lah. Bapak Ibu sekalian yang dipeumulia di Allah. Mak, soe seutia ureuëng agam ngon ureuëng inong? Seutia that ureuëng i. Bak ureuëng inong geubri masa idah, di ureuëng agam meunyoe sakét peurumoh peue geukheun. Bak ureuëng inong laén geutelepon, "Dek, siap-siap. Karab maté." Di ureuëng inong, watée karab meuninggai, ureuëng agam hana lé seutia. Lakée meuáh. Bék ilée tapeugah ureuëng inong meuninggai, ureuëng agam sakét. Ureuëng inong sakét, ureuëng agam hana seutia. Tapi di ureuëng inong cukup ramé yang menjanda bertahun-tahun, bahkan sampai mati tak mau kawin lagi demi memperjuangkan anak, demi memperjuangkan. Geukheun bak geutanyoe, tatanyong, "Hai Mi, pakon hana neumeukawin lé sampai maté neuh?" "Lôn han kutem meukawin, keuneuk meurumpok ngon lakoe lôn nyang awai lam syeuruga Jannatun Naim." Lakoe nyan. Mak, tanyoe beuseuti. Ureuëng cinta keu Nabi, cinta keu lakoe, tapi ureuëng cinta keu lakoe gohlom cinta keu Nabi. Maka malam nyoe watée neujaweueb cinta keu Nabi, alhamdulillah. Hana bandeng cinta Nabi ngon cinta geutanyoe, mak sekalian. "Teungku, ilôn kupeugöt mulod, Teungku. Teungku, kaméng kusie, Teungku. Teungku, manok-manok saboh geurupoh kupeuhabéh, Teungku. Teungku, iték-iték kukoh takue, Teungku. Teungku, ilôn hidang ubé raya, Teungku, watée kupeugöt mulod. Nyan ban cinta keu Nabi lôn, Teungku." Hana arti nyan cinta keu Nabi, tapi cinta Nabi keupada geutanyoe luar biasa. Malam nyoe, taneuk peugah kiban cinta Nabi keupada geutanyoe. Tapi sigohlom nyan meunoe, mak. Mak, Nabi pernah udeb di jameun jahili. Watée nyan trok Islam dikheun ngon jameun jahili. Lôn nak peugah bak droeneuh abang abi sekalian, ayah mak, ureuëng jahiliyah, bang. Bang. Sang karu that umi. Tes. Ya. Karu sumi. Ya ureuëng khém, ureuëng peugah haba deuh tadeungoe. Neuk, duek neuk. Nyan deuh tadeungoe. Duek ju, duek. Po neuk bajée kuneng. Mak, na nyang bak jahiliyah jeuet taikot bak geutanyoe. Nyoe peuet boh nak peugah bak droen. Sigohlom tapeugah cinta Nabi keu geutanyoe. Ternyata Teungku, atra nyang bak jahiliyah jeuet iba bak geutanyoe. Peuet boh peukara nyang na bak jahiliyah yajri ilal Islam, meunyoe jeuet ijak bak Islam geupeugah di Nabi. Putra Teungku, bak meukawen le-le geupeugah di Nabi nyang phon. Mi, ureuëng jahiliyah jeuet meukawen bak masa nyan ibolehkan di adat jahiliyah bak meukawen ureuëng jahiliyah trok 13 boh. Dua, lhée, peuet, limong, nam, 13. Tetapi kemudian Islam membolehkan kawin lebih daripada satu, dua, lhée, peuet. "Fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa sulasa war ruba." Silahkan engkau berumah tangga kawin lagi, dua, tiga, atau peuet. Tapi geupeugah di Allah, "Fa in khiftum alla ta'dilun fawahid." Peue masalah meukawen dua geuikot jahiliyah. Peue masalah kawen le-le geuikot jahiliyah. Kon Teungku. Ternyata nyang geuyue ikot bak jahiliyah, awak jahiliyah imeukawen padum-padum boh jeuet, tapi teutap awak jahiliyah hana ipeutinggai peurumoh nyang phon. Nyan geuyue ikot bak ureuëng Islam. Adak tameukawen dua lhée boh, bék sampai tapeutinggai peurumoh nyang phon. Mak, lakée meuáh. Soe seutia peurumoh phon nyang peurumoh keudua? Nyang nyan na syair mak, "Al-mahabbatul ula la tunsa fiha," cinta pertama takkan terlupakan. Lakée meuáh mak. Cocok mak. Geupéng galak, lakée meuáh. Tapi bak ureuëng inong hana peue tapeugah masalah meukawen dua. Mati. Ikei kali. Kon ka lheueh meukawen, ka lheueh peugah-peugah ku. Bèk na piké enteuk Teungku Junaidi pernah meukawen dua, hana, enteuk geudeungoe peurumoh kèe maté geukoh dikeue lom. Ureueng inong cukup sensitif masalah meukawen dua nyoe. Bak woe dakwah lôn kheun-kheun bak peurumoh lôn, "Sayang, hai peue urusan peurumoh droe keu lôn? Tanyoe keu peurumoh kan meunan-meunan sayang, peue lagèe droeneuh ngon lakoe neuh hana romantis meulimong pih. Meunyoe itam geukheun sikling, bèk meunan lah tanyoe. Meunyoe keriting ôk geukheun keribu atau Ahmad Albar geuhôi, bèk meunan. Tanyoe keu peurumoh mi takheun sayang, meunyoe wajah agak kemerah-merahan takheun ya Humaira. Man teungku peurumoh lôn itam pura takheun teungku, ya bèk takheun itam, paleng kureueng biru dongker." Mi sekalian nyang geupeumulia di Allah Subhanahu wa Taala. Mak ngon ayah neukalon keunoe. Watèe woe dakwah malam-malam, i kamoe nyoe kan tiep malam jak dakwah meunyoe teungoh-teungoh buleuen Maulud, mak. Watèe trok woe rumoh, mak meutok-tok pintoe. "Assalamualaikum, Bunda." Ibunda cit lam teungeut ijaga, mak. Pakon, iteupeue lakoe ipuwoe péng. Tapi kadang-kadang di droeneuh pakon payah geubuka pintoe di ureueng inong geuteupeue. Beulaga ka iwoe pai. Nyang na cit peukaru tanyoe mantong. Nyoe hai, ikei hireuen keu ureueng agam hana mampu pih tiep malam duek bak keudè kupi. 20 thon ka duek bak keudè kupi, meupeugah kupi han jeuet keudroe. Duek proh ôk bak keudè kupi hana mampu pih. I kamoe inong sidroe meuéh bang. Nyoe hai, di poh 12 karu batèe trok bak pintoe pageue ka gabuek hana mampu. Dek, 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 dek! Bak pintoe pageue ka gabuek hana mampu. Mak, lôn tamong rumoh kan han mungken teungeut laju. Peugah-peugah haba-haba ngon bunda. Tet, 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 tet. Lôn nak cuba bunda, lôn kheun bak bunda meunoe, "Sayang, lakèe meu'ah nyoe bercanda-bercanda." Main-main. Hana serius-serius nyoe. Meunyoe bunda nyoe mesue, mesue bunda, mesue. Ayo cit nak peugah nyoe. Mesue abang meukawen saboh teuk ban bunda. Geukheun lé bunda. Hi. Nyan lam teungeut ibeudôh. Hi. Aci meukawen. Oh. Nyan di ureueng inong. Ilôn mulai malam nyan hana lé teungku. Hana lé kolor ija, kolor busoe wéh tapakè. Daripada watèe tabeudôh éh hana lé tapuna pih. Ureueng inong cukup sensitif tapeugah masalah meukawen, tidak ada perempuan yang mau dimadu. Maka geukheun di Allah bak ureueng agam, "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahid." Kalau kamu takut tidak bisa berlaku adil, maka satu saja. Kiban adé teungku lam Islam, nyang keunoe. Adé ureueng agam nyang meukawen dua lhèe boh, meunyoe bak rumoh phon geupèh labang beuton, bak rumoh keudua harus geupèh labang beuton. Meunyoe bak rumoh keudua hana geupèh labang beuton, maka geukheun ureueng agam nyan hana a. Na adé bak ureueng agam meukawen dua uroe nyoe? Na adé mantong? Na lé. Bukti peue? Peurumoh phon leubeh tuha pada peurumoh keudua. Peurumoh phon boneng. Boneng dua neuk. Peurumoh phon boneng sineuk, teutap meugantoe bacut teungku. Kadang-kadang peurumoh phon hana gèt lé, peurumoh keudua teutap gèt. Maka hana lé keadilan. Survei membuktikan ureueng agam nyang meukawen dua lhèe boh, biasa jih teungku teutap hanco lam rumoh tangga, hanco bak karir, hanco bak pekerjaan. Pakon? Karena hana lé keadilan. Nyang geuyue peugah di Nabi, "Ilôn, Pak, na pernah lôn teumé, Pak. Ureueng meukawen dua lhèe boh, Pak. Dua boh peurumoh gobnyan. Watèe sakét keunong stroke ureueng agam, jak intat ngon becak, hana ijak droe bak tukang becak jak jok, iyue jok bak peurumoh phon, Mak. Nauzubillah, summa nauzubillah. Di peurumoh phon geuteurimong puhan, walaupun sakét até, lôn tanyong bak kak nyan, 'Kak, pakon neuteurimong lakoe lom, Kak?' Geukheun di kak nyan, 'Teungku, adak meunan-meunan Teungku lakoe. 25 thon ka ngon gobnyan sigohlom gatai gak kawin laén. Peuet boh aneuk miet ngon gobnyan. Adak singoh lusa geuwoe bak lôn, adak ka maté jak intat keunoe hana lé nyawöng, teutap kuteurimong, karena cinta lôn nyang peurtama adalah lakoe lôn.'" Ureueng inong, Mak. Maka ureueng agam bèk gatai. Ureueng agam bèk gatai. Phon bit. Nyoe kana. Timang aju. Peutimang ureueng inong nyang kana nyoe. Pakon? Karena doa ureueng inong le that beurkah keu ureueng agam. Hebat teungku-teungku dakwah, hebat geusyik karena doa ureueng inong. Anco geusyik karena ureueng inong. Padum le ureueng inong peurumoh geusyik kok gawat. Paléh-paléh lom. Rata-rata, tapi nyoe peurumoh, kon peurumoh geusyik nyoe. Hai meunoe kadang-kadang peurumoh geusyik, bak iwoe geusyik u rumoh. Kadang-kadang geusyik hana niet keuneuk pajoh péng gampông. Kadang-kadang peurumoh rhom pajoh péng gampông. Peue kheun di peurumoh geuchik, "Abang, droen kon geuchik nyang gohlom teuntèe ék lom 10 thon teuk, nyan 5 thon lagèe geuchik. Pokok jih ilôn seulama droen geuchik beuna perbedaan bacut, paleng kureueng beuna Honda, paleng kureueng beuna bajèe-bajèe barô. Pokok jih meunyoe sama bajèe ngon gob watèe jak pesta han kutép, maka takalon uroe nyoe asai pesta peurumoh geuchik tetap tampil beda." Amai ya gede. Peurumoh geuchik keunong seulaweuet jingklot, sa. Ka keunong lipstik, ka keunong bajèe meuhayak-hayak, sa. Keunong sôk bajèe mirah preh jamé lom, ureueng itam. Persis surée teusambai teungku. Maka mi ngon abi sekalian nyang keuneuk peumulia di Allah Subhanahu Wa Taala. Göt ureueng agam, neu mak, meunyoe tanyoe göt ngon peurumoh lakèe meu'ah apak sekalian, ban takheun bak peurumoh, "Adék, adék, abang jak ilèe beuh." Göt ngon peurumoh, peue ikheun peurumoh, "Abang, hati-hati beuh." Imeudoa lam ureueng inong, "Ya Allah, neujaga lakoe lôn, ya Allah, ka geujak keurija. Bèk sampai, ya Allah, watèe geuwoe salah geutamong rumoh. Ya Allah, lakoe lôn göt that akai, ya Allah, lakoe lôn saleh. Ya Allah, beujeuet lakoe lôn nyan lakoe lôn seulama-lama." Nyang meunyoe göt ngon peurumoh, di meunyoe hana göt ngon peurumoh lakèe meu'ah. Ureueng inong, "Oke. Jak Melayu. Ada hana lé, hana pu jih keudéh." Watèe geujak di ureueng inong ngon meudoa, "Ya Allah, beulaga nyan kai teubiet. Seulama ngon gobnyan, ya Allah, anco that kèe. Ya Allah, kumeudoa, ya Allah, bèk neupupok ngon peulangi. Paleng kureueng simpatisan tingkat dua." Meudoa. Pak, nyang hana-hana peureulèe meukawen dua hana meucéh, karena bak meukawen dua uroe nyoe ureueng Aceh leubeh le nafsu daripada keupada iman. Nabi Muhammad ramé peurumoh geuh, tapi Nabi Muhammad geumeukawen ateueh peurintah Allah. Nyang membuktikan Nabi Muhammad setia, karena Nabi Muhammad hantom geumeukawen nyang keudua, sigohlom geumeucre ngon Khadijah nyang peureulèe tapeugah, meunyoe ka teulanjur meukawen dua, bèk sagai-sagai geutanyoe tapeutinggai peurumoh phôn. Karena pakon? Beureukat doa kasih sayang na bak peurumoh phôn. Nyan nyang phôn ata jahiliyah. Nyang keudua, Teungku, Teungku geuchik ka susah. Nyoe sang le keunong keu kèe malam nyoe. Tapi tanyoe meunoe cit keu geuchik hana that takheun cit. Nah, meunoe hana that tapeugah cit, karena nyang ma amplop geuchik. Untuk bèk sampai bermasalah. Geuchik ma amplop, latih geuchik tiga that cakap keu kèe. Koh sikhan laju. Watèe geuwoe geukheun, cok lieh keudéh. Takheun lom keu kèe. Tapi han. Nyoe panitia meunoe, panitia beugöt-göt. Nyan amplop-amplop Teungku siapkan laju. Nyoe Teungku, karena lôn na pernah keujadian jak bak gob meubalek amplop Teungku. Nyang keu Teungku beujeulaih, nyang keu ureueng beuet beujeulaih, keu ureueng meukasedah beujeulaih, keu ureueng peudamping beujeulaih meunan dum. Jadi bèk sampai salah. Ilôn na pernah Teungku salah amplop. Terima. Nyoe, daerah-daerah timu deh Teungku. Ban woe dakwah ilôn watèe nyan mantong lôn jak-jak ngon motong. Dan pikir mangat that jak dakwah Teungku. Na nyang salah amplop. Dan ilôn nyoe jak dakwah Teungku, lôn kemah lôn hana lôn harap amplop. Meunyoe geujok lôn cok. Tulak raseuki makruh, cerita nyang bak Abu Imum. Tulak raseuki makruh. Ilôn meunyoe geujok lôn cok, nyang lôn lakèe hana. Bahkan panitia gampông nyoe beuneuteupeu dan. Lakèe meu'ah. Barô nyoe dakwah panitia gampông nyoe hana hubungi lôn sigoe. Nyang hubungi gob. Ilôn bunoe bak jalan peutanya-tanya Teungku, "Jadi peue han dakwah, jadi peue han dakwah?" Trok mugreb hana soe telepon kèe meusaboh pih. Lakèe meu'ah Teungku. Lakèe meu'ah wai jih. Hai nyoe hai, tanyoe ka tanak woe lom hari. Ka, watèe habéh dakwah meuplap ijok amplop. Sap. Watèe lôn mat, itu kan meuri watèe tamat amplop teubai peue hana. Hai ka tatu'oh nyan cit nyang buet tu. Pakon, bang? Hah? Bèk toe that. Meunoe. Dapeuduek inoe. Bèk hana mangat sagai. Atra beukah MC bunoe. Nyoe. Aléh na keunong jengkol bunoe. Ka, nyoe malam nyoe mak, ai. Meunyoe ileumèe cit bak beuet mak. Nyoe malam nyoe lôn nak bi seumangat mantong keudroe. Jeuet mak buhan. Malam nyoe beu-ék seumangat mantong ureueng inong ureueng agam di gampông Sirong nyoe beutiga seumangat mantong. Karena ka hék neupeugöt dakwah, ka hék neupeugöt mulod, ka hék neupeugöt acara, malam nyoe seumangat beuna mantong. Bèk sampai meunyoe tajak bak dakwah ban tapeugah meunoe. Mak-mak sekalian, geutanyoe meunan dum akan mati. Watèe droeneuh mati. Geukheun lé mak kapap mi keudéh. Tajak keunoe mati teulông. Geujok amplop panitia. Sap. Sap taraba. Sab taculok. Sab tatheun. Watée nyan mantong jak dakwah ngon moto L100. Trok lam moto L100, etno, 500 meter jak moto L100, sab lôn buka. Sab takalon. Laporan panitia dakwah Maulud. Péng tan, keureutah siôn sagai. Rupa jih di panitia salah suet. Roh meusuet laporan panitia. Meutuléh inan teungku 3 juta, péng tan. Na siat ijak moto teungku, itelepon di panitia dakwah, "Teungku, salah jok amplop beutôi teungku." Lôn kheun bèk hana mangat sagai. "Oman hom gohlom lôn kalon," padahai ka bunoe ka susah teuh. Lôn peugah gohlom lôn kalon. "Oh, cit aci teungku kalon ilée." Kalon. "Oh, nyoe laporan panitia." Baru ikirém laén teungku. Nyan ban tajak bak dakwah. Tajak bak dakwah hék-hék. Kemang. Ilôn pernah lakée timbak. Watée masa konflik. Nyan tok gara-gara geuchik. Maka ikée sampoe uroe nyoe sakét até geuchik. I geuchik asai trok tanyoe u gampông gobnyan cit kana peue gasa. Teungku, dang neupeugah masalah sabe-sabe bacut teungku. Teungku, dang neupeugah masalah awak piep ganja bacut. Teungku, neupeugah masalah mé batée teungku. Meunyoe jinoe teungoh marak-marak teungku. Teungku, neupeugah masalah. Nyan geujak peugah. Cit sabe tapeugah pakon, rata gampông ureueng meu'en chip. Ladôm trok teungku imum lom. Ka lom. Katanya bak teungku imum. Teungku imum. Rupa jih geuchik tukang meu'en chip. Geuyue peugah sabe-sabe bak geutanyoe nyoe. Ilôn pernah lakée timbak, gara-gara peue? Gara-gara geuchik geuyue peugah masalah meu'en batée. Hana geupeugah nyang meu'en batée teuntra, peugah kée meukeubah-keubah babah. Rupa jih nyang meu'en batée teuntra dikura abéh umu kée. Na nyang pernah dakwah ku geuchik rhot icok panggong, na cit ku. Abéh dakwah, nyoe panggong meunoe, ija meubalot meunoe teungku. Bak kugidong hinan, kupike kayée, bang gidong, bong uyueb. Nyang kalon teungku imum, kée teungku imum, kée teungku imum lom, rab tampa ku. Nyan kalon, tajak bak dakwah nyan susah-susah teungku. Kan mangat-mangat that tajak bak dakwah. Maka lôn peugah bak droeneuh, ureueng agam, ka, ureueng agam beuseuti. Nyan nyang phon, ureueng jahiliyah adak geumeukawen sampai 13 boh, teutap peurumoh phon hana geuba saho, teutap peurumoh phon geujaga, pakon? Karena geuanggap peurumoh phon luar biasa, karena cinta peurumoh phon luar biasa. Nyang keudua, adat jahiliyah. Awak jahiliyah teungku ternyata ureueng bayeue utang. Ureueng jahiliyah ureueng bayeue utang. Maka di geutanyoe beuilée bak geutanyoe uroe nyoe, meunyoe tamutang beutatem bayeue. Watée lôn peugah utang teungku bék neujak bayang 100 juta. Watée lôn peugah utang bék neujak bayang 100 ribée. Watée lôn peugah utang bék neujak bayang 200 ribée. Tapi beuneubayang teungku, pernah neujieb ié di gampông saboh glah kupi, pernah neupajoh saboh kuéh ngon hareuga péng 6 ribée, nyan hantom neubayeue. Maka geupeugah lé Nabi, ureueng-ureueng nyang hana bayeue utang, maka watée meuninggai ureueng nyan watée geutarek nyawöng, nyawöng gobnyan han jipo keudeh u langét, han rhot keunoe u bumoe, nyawöng gobnyan di antara langét dan bumoe. Keu meu'ah. Nyoe brat masalah utang. Bahkan lam Al-Quran geupeugah, "Apabila kamu berhutang, maka tulislah hutangmu." Supaya peue? Ingat, tugaih ahli waréh dua boh. Tugaih nyang phon daripada ahli waréh, nyang pertama adalah mengambil harta warisan, tapi nyang leubeh penting, tugaih ahli waris membayar utang kepada mayat. Bék sampai ahli waréh galak bak cok harta warisan ureueng nyang ka meuninggai, tapi beu-o bak bayeue. Neukalon penting bayeue utang. Sidroe sahabat ijak bak Nabi. Aneuk muda. Dek, bèk karu, Dek. Bèk karu. Jak duek saya ayah, Dek. Kan hana aneuk miet saja ayah, lôn sajan mai. Jadi kalon, nyan ban tanyoe ureueng agam seutia sagai. Jadi kalon toh na aneuk miet nyang leumbong ron. Meunyoe leumbong mai. Pakon? Karena aneuk miet bahagia ngon mak. Aneuk miet hana bahagia ngon ayah. Aci teh neujak u keudè nyoe. Ci teh. Iklik aneuk miet. Balon, Mak. Ilôn pokok jih balon, han kutimong hana balon. Keu ni, Mak. Aneuk bèk klik deh, tengok balon, balon. Han kutem. Balon, balon, ilôn pokok jih balon. Teori nyan ka geutu'oh, watèe lakèe balon di aneuk, aneuk geucok geuuem. Sab. Watèe geuuem, teutap ié meunan. Balon, tengok. Tengok, balon. Pakon, aneuk miet biasa nyaman lam pelukan mak. Nyaman lam leumo mak. Nyaman lam dekapan mak. Bék lé aneuk miet, ayah nyan. Teungoh hana patéh mak, ayah nyang kuat-kuat pép-pép, lakoe nyang kuat-kuat pép-pép, neucok nu. Nyang hana lé meugok-gok aju kan. Bang peugah haba nyang that. Ureueng inong nyan, ureueng agam nyan keuleumahan lagèe cit teh teungoh. Aci aneuk miet geuba keudè bu ayah, balon. Balon. Maken geuuem, maken iklik. Ikut dan, "Bèk neuuem lôn keudeh." Pakon? "Bèk geutiek aku bakawan." Di ureueng agam meunan ku. Maka lôn peugah ureueng inong luar biasa. Mak, ijak sidroe aneuk muda bak Nabi. Watèe ijak sidroe aneuk muda bak Nabi, peue ikheun, mak? "Ya Rasulullah, neupeu izin lôn ikot prang, ya Rasulullah. Lôn hawa that pahala maté syahid, ya Rasulullah." Neupeugah di droeneuh, ya Rasulullah, ureueng-ureueng nyang maté syahid, sigohlom reubah ulèe ateueh bumoe, sigohlom reubah tuboh ateueh bumoe watèe keunong peudeueng, watèe keunong musoh peudeueng daripada musoh, ka geusambot tuboh nyan lé bidadari. "Ya Rasulullah, neupeu izin lôn ikot prang, ya Rasulullah." Neukheun lé Nabi, "Jeuet taikot prang. Na mak, na ayah mantong tinggai?" "Mantong, ya Rasulullah. Tapi mak lôn ngon ayah lôn mantong muda, ya Rasulullah." "Hai aneuk muda, mantong na utang kah?" "Na utang bacut, ya Rasulullah." Neukheun lé Rasulullah, "Hai aneuk muda, beurangkatlah beujuang di jalan Allah Subhanahu wa Taala." 10 langkah geujak aneuk muda nyan, 10 langkah geujak aneuk muda nyan, geutheun malaikat Jibril geusah bak Nabi Muhammad. "Hai Muhammad, peugah aneuk muda nyan geuwoe balik, peurintah daripada Allah, aneuk muda nyan hanjeuet jak sigohlom diselesaikan utang piutang." Neu, mak, utang piutang han geubi jak lam prang sabil, han geubi jak lam prang bela Islam, sigohlom tabayeue utang. Keudua, jahiliyah galak bayeue utang. Beu ilée ata jahiliyah bak geutanyoe, meunyoe na utang tabayeue. Nyang ka brok buku-buku. Nyang ka pinah-pinah bak keudè laén. Oi! Bèk sampai singoh uroe akhirat, hana geupeutamong lam syeuruga Allah, hana geuhisab lé Allah. Sigohlom bayeue utang. Bayeue! Lé bacut. Dalam gampông na, beutôi mi. Bahkan di gampông hana udeb keudè meunyoe hana utang, hidup utang. Tapi beuneuingat, utang nyan payah bayeue singoh. Bèk sampai meunoe. Nya, watèe ka maté, baru geubeudôh Teungku Imum. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nyang manyèt geutanyoe ka geuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Apabila na utang piutang, neucok utang piutang nyan, neupeurela, neupeulunah, ataupun neulakèe bak ahli waris untuk bayeue utang piutang nyan. Bèk sampai Abu Imum peugah haba model. Geutanyoe sigohlom mantong udeb, tabayeue utang-utang meunandum, bèk sampai jeuet keu beban daripada ahli waris. Nyang keulhèe, tang atra jahiliyah nyang jeuet tacok. Mi, ternyata awak jahiliyah Teungku cukup dihormati jamé. Awak jahiliyah cukup jipeumulia jamé. Ureueng jahiliyah galak that peumulia jamé. Maka geupeugah di Nabi, beu ék ata jahiliyah bak geutanyoe, meunyoe na jamé di rumoh geutanyoe, meunyoe trok jamé u rumoh geutanyoe, beutapeumulia. Bak saboh malam Nabi teungoh geuduek-duek ngon para sahabat. Geukheun lé Rasulullah, "Soe nyang peureulèe tamong syeuruga?" Neukheun lé Rasulullah, "Lhèe goe neukheun soe peureulèe tamong syeuruga." Geujaweueb lé Abi Dzar Al-Ghifari, "Lôn, ya Rasulullah." "Ah, Abi Dzar nyoe?" "Nyoe, ya Rasulullah." "Cok empat jamé, puwoe rumoh gata. Malam nyoe jamé nyoe jeuet keu jamé gata, yue éh bak gata." Mi abi sekalian nyang geupumulia di Allah, geupuwoe jamé nyan u rumoh. Neukalon. Watèe geupuwoe jamé nyan u rumoh, lakèe meu'ah. Geuhôi peurumoh Abi Dzar Al-Ghifari, "Hai istriku, hai peurumoh lôn, hai boh até lôn, keunoe tajak siat. Peue na makanan di likôt?" Neukheun lé peurumoh Abi Dzar Al-Ghifari, "Lakèe meu'ah, ya ayah, lakèe meu'ah, hai suami lôn. Di likôt nyang na padum aneuk kurma, nyan pih sisa eunteuk ipajoh di aneuk-aneuk geutanyoe. Aneuk geutanyoe akan ipajoh boh kurma nyoe." Geukheun di Abi Dzar Al-Ghifari, "Hai peurumoh lôn, tapeuéh aneuk gata, aneuk geutanyoe beumeukuwin pruet." Geuyue peuéh Teungku beumeukuwin pruet. Di gata pih taéh meukuwin pruet, eunteuk lôn, lôn éh meukuwin pruet. Kareuna tanyoe meunyoe taéh meukuwin pruet, han deuk. Lagèe trot. Maka geupeuéh aneuk Teungku, lakèe meu'ah, meukuwin pruet. Sampai malam geucok boh kurma sisa nyan geujok keupada jamé. Jamé nyan Teungku jijak seuboh, jak seumbahyang meurumpok ngon Nabi Muhammad, fatabassama Rasulullah. Maka Nabi tersenyum. Pakon? Karena Nabi ka lheueh mendapatkan laporan daripada malaikat tentang perlakuan Abi Dzar kepada jamé. Mak, geutanyoe beujeuet beutôi-beutôi keu jamé. Nyang jamé beuna adab, po rumoh nyang sambot pih beugöt. Lakèe meu'ah. Jamé nyang paléh kadang-kadang. Meunyoe lagèe bunoe, kon jamé nyang paléh. Ureuëng hana telepon. Jadi meunoe Teungku. Itanyoe watée tajak bak gob, nyoe pintoe, ngieng lom. Nyoe pintoe. Itanyoe geuyue dong bak pintoe, bék bak pintoe teuhah, tapi bak pintoe tutôp. Ukuran jih geupeugah, meunyoe sempat geubuka pintoe di po rumoh, bék sampai deuh u dalam langsong. Karena kadang-kadang po rumoh gohlom siap untuk sambot jamé. Jak phon. Assalamualaikum. Geuyue iem siat. Hana jawaban. Assalamualaikum. Geuyue iem lom. Hana jawaban. Assalamualaikum. Geuyue iem lom. Hana jawaban. Jak woe. Lhée goe. Itanyoe kon uroe nyoe. Aci neukalon watée Kak Ni geujak bak rumoh Kak Nah. Geudong bak pageue phon. Assalamualaikum. Ni. Hana ureuëng jaweueb. Geujak bak jeundela. Assalamualaikum. Hana ureuëng jaweueb. Bak dapu geudong. Assalamualaikum. Nyan hanjeuet. Nyang paleng parah lom tanyoe Teungku. Bak meujamé bak rumoh gob, lheueh kheun assalamualaikum, jingeuk bak jeundela lom. Assalamualaikum. Nyang geupeugah lé Nabi, "Kalau ada aku, maka aku akan ambil sendal, kulempar ke matanya." Nyan ban beungéh Nabi, ureuëng meujingeuk-jingeuk rumoh gob. Ureuëng agam nyan, pakon hana neubi saleuem woe rumoh droe? Eh, pakon bi saleuem rumoh droe aku? Na rumoh gob kutamong. Adak rumoh kosong, mak, ateueh neuwoe dakwah. Ureuëng agam gohlom geuwoe, mak, woe dakwah. Bi saleuem. Rumoh kosong. Bah neutamong u dalam. Assalamualaikum. Bék neupreh na ureuëng jaweueb, tamong aju. Karena meunyoe neupreh na ureuëng jaweueb, maté neuh. Ban contoh bak rumoh kosong. Assalamualaikum. Na ureuëng jaweueb dalam. Lakoe neuh tan. Waalaikumsalam, biu. Nyan hana lé, bak dakwah pih tabalek lom. Jak bak kubu pih bisa, ngieng keunoe. Cara jak bak kubu mak. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Ha, jak bak saleuem. Na ureuëng jaweueb nyan. Ureuëng lam kubu nyang Islam geujaweueb mandum. Waalaikumsalam. Piôh, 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 piôh. Man tanyoe hana tadeungoe sagai. Alèh nyan tajak bak kubu, bék talingkeue-lingkeue kubu gob. Watée tajak bak kubu, kiblat ho nyoe. Jadi, han geubi meuhadab kiblat. Sunat peulikot kiblat. Pakon? Ayah mak geutanyoe watée geukubu geupeuhadab kiblat. Itanyoe tapeulikot kiblat. Na ayah geutanyoe mak tanyoe geuteumé kalon tanyoe. Bék taduek peukeue kiblat. Watée taduek peukeue kiblat, igobnyan geu keudeh, tanyoe ta-eu keudeh. Igobnyan hék bak geubalek lom kiban, keunoe kaduek lé. Nyang meunan cara jak bak kubu. Mak, tajak bak kubu tamé saka kupi. Mé itée, mé susu, mé bacut-bacut sapu. Eh, soe pajoh Teungku? Mé bacut sapu nyang peureulée lôn peugah, yue jak Abu Imu. Inoe hana lé. Ta-eu ureuëng meuninggai sayang. Aneuk hana. Mak, bék lé, dan watée meuninggai, na hawa na aneuk nyang dang keu imeum. Lagée nyoe aneuk. Na hawa aneuk nyang dang keu imeum aneuk. Nyan ban, meunyoe na aneuk nyang gét-gét, mak. Watée sakét deukon, mak, ka iduek. Mak, aku sakét, mak. Hana. Jaroe lagée hana. Nyoe bereh nyoe. Nyoe lagée leumoh. Aneuk saleh. Woi kheun. Udeb. Kurang ya? Iya. Ya. Ada manyak lawét nyoe. Ubé-ubé nan ka ganteng-ganteng. Itanyoe ubé nan mantong luweue teuplah punggong. Na teuingat jameun? Ya, Pak. Jinoe cukôp le keumajuan. Lakée mak. Seb le keumajuan nyoe dibanding tanyoe, mak. Na teuingat? Nyoe jameun jak beuet ngon sulok. Aneuk miet ngon HP lhôk. Bak rumoh beuet Teungku, tanyoe jameun ngon panyöt nyoe. Ilôn galak keu panyöt nyan watée geupeulen Teungku. Lagée atra jih. Teukeunong ie. Ladôm meunoe Teungku, ngon panyöt teplok Teungku. Asap Teungku, lakée meu'ah. Dari beudôh ie beungoh, kupong, idong. Aneuk jinoe hana. Aneuk ubé-ubé nan Teungku ci neukalon, ka imat kamera jak foto. Aci neukalon album-album tanyoe jameun, album ayah-ayah tanyoe, watée dong foto ayah tanyoe. Umih beraya, bang dong foto. Kadang-kadang dong dua ngon mak, kalau menteri, watée pom-pom menteri, mak di samping, di mak meunoe. Dayah nyoe meunoe. Aneuk lawét nyoe ci neukalon bak idong foto, aneuk lawét nyoe, aneuk dara-dara lawét nyoe, atau aneuk-aneuk miet lawét nyoe, neukalon. Nyang hai dipike sampai na lih-lih abang. Beureuséh asèe grah. Nyang lakée meu'ah. Ladôm ikèe nyang han kupike Teungku, bak-bak tutue dong poto, tijeuet poto Teungku. Kadang bak-bak tutue nyang han kupike lom bak grup Teungku. Na nyang meunan Teungku. Lakèe meu'ah mi. Na nyang meunan boh na. Itanyoe geukheun dek ibu moh sikula. Ah, Junaidi, meusulông jameun. Junaidi, enteuk woe peugah bak mak, singoh beuna poto itam putéh tu. Kan ka tajak bak studio. Jameun ka hana poto-poto, kan tajak bak studio. Watèe trok keudeh cukup payah diarahkan nyoe mi. Ulèe u yup bacut. Keu awak beutôi. Bèk u yup that. Bèk meutangah that. Sampéng u yup. Kan keunan, keudeh lom. Akhé buet icok imak ulèe, meunoe, hai. Jinoe hana lé. Bahkan lôn kalon nyoe lakèe meu'ah nyoe. Di aneuk-aneuk muda jinoe lakèe meu'ah nyoe. Malèe tan. Bèk ilèe peulaén malèe tan. Biasa mantong Teungku. Ijak-jak Teungku, iduek-duek Teungku, ijogét-jogét keu na geutanyoe sampéng maken ramé ureueng kalon, maken hana malèe. Peugah lom lagèe geupeugah bunoe, peugah TikTok. Lôn jaroe teuingat keu meunoe. Nyan lagu untuk peue lagu? Aku masih ting-ting. Nyan lagu. Nyan lakèe meu'ah. Dah, bèk tapeugah nyan ilèe. Mak, itanyoe tajak bak gob na adab. Bèk sampé tajak bak gob cot-cot uroe. Bèk sampé tajak bak gob watèe pajoh bu. Bèk sampé tajak bak gob watèe teungoh istirahat. Ya, ureueng jahiliyah sambot jamé luar biasa. Ureueng jahiliyah hormat keu jamé. Geutanyoe ureueng Islam meunyoe jeuet jamé tasambot beugöt, karena ureueng nyang peumulia jamé geupeumulia di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang keupeuet geupeugah bak ureueng jahiliyah cukup sayang kepada ureueng syik. Maka di geutanyoe beuilé atra nyan beusayang kepada ureueng syik. Geutanyoe banmandum meunyoe peureulèe bahagia udép, beusayang dan sopan kepada ureueng syik. Geutanyoe banmandum meunyoe peureulèe bahagia udép, beucinta keu ureueng syik. Pakon? Ridallah fi ridal walidaini, wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Pajan Allah sayang kepada geutanyoe? Meunyoe tanyoe sayang kepada ureueng syik. Meunyoe ureueng syik sayang kepada geutanyoe. Pajan Allah hana sayang kepada geutanyoe? Meunyoe tanyoe hana sayang kepada ureueng syik dan ureueng syik hana sayang kepada geutanyoe. Maka ureueng syik kunci syurga tanyoe di dunia dan di akhirat. Itakée ngon cit kalon. Sidroe aneuk S3 tuntut mak karena hana, gara-gara harta warisan. Durhaka di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itanyoe ikula hana payah that panyang-panyang. Tajak beuet beupanyang bacut, tapi beutatu'oh jaga daripada dua ureueng syik geutanyoe. Maka doa nyang paleng göt, doa kepada kedua orang tua. Nyoe peuet boh amanah lôn di gampông nyoe sigohlom tamulai dakwah. Meunyoe jeuet nyang phôn, ureueng agam meunyoe geumeukawen laén bèk tuwoe keu peurumoh nyang phôn, ureueng geutanyoe meunyoe tamutang bèk tuwoe bayeue, nyang keulhèe meunyoe na jamé tapeumulia jamé, nyang keupeuet tapeumulia ureueng syik, insya Allah akan geupeumulia di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Tamulai dakwah Islamiyah tentang Maulud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bunoe ileumèe lôn nak peugah bak droeneuh, beuneupeubeuet lam gampông atra nyan. Nyoe barô tapeugah masalah Maulud dan insya Allah enteuk beuneupeubeuet cit atra lôn peugah masalah Maulud nyoe. Mak mi sekalian nyang peumulia di Allah. Umu Nabi 63 thôn Teungku, watèe teungoh geujak-jak ngon sahabat, geuék kuda ngon sahabat, geujak-jak ngon sahabat, tiba-tiba trok malaikat Jibril. Peue teuma geukheun lé malaikat Jibril, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina." Nabi Muhammad watèe geutreun ayat nyan meutat-tat Teungku. Di sahabat biasa-biasa mantong. Peue teuma arti ayat nyan Teungku? Uroe nyoe ka lôn sempurnakan Islam menjadi agamamu, dan ka lôn sempurnakan nikmat kepadamu, dan ka lôn rela Islam menjadi agamamu. Di sahabat hana muphom. Nabi Muhammad geulisah, geujok Nabi geuwoe rumoh. Di sahabat geujak peugah teuk Abu Bakar, karena lam kawan hana Abu Bakar. Geujak bak Abu Bakar. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Kiban na, Abu?" "Lakèe meu'ah. Bunoe teungoh kamoe jak-jak ngon Nabi, tiba-tiba malaikat Jibril trok. 'Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina.' Tapi kamoe kalon Rasulullah habéh itreun ayat nyan, hai Abu Bakar, ka lheueh teuiem hana lé geupeugah haba ngon kamoe dan geuwoe langsong u rumoh. Peue teuma na geurangan beurita, hai Abu Bakar?" "Oh, meunyoe meunan meunoe, aci lôn tanyong bak Nabi." Geujak Abu Bakar mi geujak tanyong bak Nabi. "Assalamualaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." "Ya Muhammad, ya Rasulullah, kekasih Allah. Peue beutôi kaitan ayat nyang terakhir? Beutôi Abu Bakar. Peue beutôi at nyoe malaikat Jibril jak ba firman, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina"? Beutôi ya Abu Bakar. Muhammad, lôn nak tanyong beujujur Muhammad. Peue beutôi meunyoe ka sempurna Islam droe geutarek pulang di Allah? Beutôi Abu Bakar. Peue beutôi droe keuneuk wafeuet? Beutôi ya Rasulullah. Mak, Abu Bakar geupeugah watée geudeungoe nyan, pingsan Abu Bakar. Watée jaga daripada Abu Bakar, watée puléh daripada Abu Bakar, geujak peugah nibak ureuëng-ureuëng bahwa Nabi keuneuk geuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Nyang peureulée keuneuk peugah mak, Nabi Muhammad na padum boh pendapat. Na nyang peugah Nabi udeb 8 buleuen teuk. Na nyang peugah Nabi udeb 80 uroe teuk. Na nyang peugah Nabi lheueh itreun ayat nyan udeb padum-padum buleuen teuk. Tapi nyang tacok keusimpulan, Nabi lheueh itreun ayat nyang terakhir ka mulai leumoh-leumoh. Nabi na sakét Teungku? Sakét. Peue sakét Nabi Teungku? Geupeugah Teungku lam seujarah, Nabi sakét humma. Demam. Nabi demam, meuriang. Ka lagée tanyoe, asam urat, stroke, gula Jawa, macam nyoe peunyakét. Uroe nyoe lôn kalon peunyakét tanyoe macam-macam adoe. Bahkan uroe nyoe baru sakét, baru teuingat keu ibadah. Na ureuëng nyang jak u meuseujid Teungku ka keunong stroke. Aneuk-aneuk miet yo. Ikheun di aneuk miet, "Hantu ayahnya." Kon hantu, Bang Mae. Gobnyan watée geuseumayang ka lagée dukon. Lakée meuáh, itanyoe watée lagée nyan. Hai aneuk muda, ibadah ikah aneuk muda. Ikah pih bela lôn ngon chip hana mampu meurusan pih. Hai, putra ka hebat that ka main chip kah. Aji ka peugah bak lôn siat. Nak kumain lôn-lôn. Putra ka hebat that chip. Hai. Apa kali geusi-geusi? Hana mampu meurusan bak aneuk muda. Seumayang tan, yak beuet tan, sapu tan, nyang tiga cit duek bak keudè. Ganteng cit ka hana. Aneuk inong, nyang dara-dara, bèk katem meukawen ngon aneuk agam main chip. Na kadeungoe? Kah-kah iweng keuh. Skater keuh sigoe tu. Ka meukawen lah ka mita. Ai mak, bèk neupeukawen aneuk keu ureueng meu'en. Bèk neupeukawen aneuk keu ureueng nyang meukat sabé sa. Piléhlah. Nyoe meunyoe teungku jangan lagot sagai, keu maah, pulang sôk jakrong. Maté mah tu. Sabab meuteuoh, peue sôk jakrong, enteuk le aneuk-aneuk bak lôn. Sabab geupike teungku ada sôk jakrong hana sôk lu kolor, lakée maah ku. Mak, nyoe lakée maah mak, bèk neupeugah teungku hana yum, teu moto lôn mak. Innova Reborn. Nyang, watèe phon-phon wéh hana teupuna. Ilôn mi, moto nyan barô lôn bloe. Beureukat doa, lôn meukawen barô lôn bloe. Lôn buktikan bèk pike teungku hana teupuna. Jameun moto BE taék. Lôn meudoa sabé bak Allah, "Ya Allah, keunong BE." Kadang-kadang payah taduek ngon ureueng inong, "Ya Allah, malée kèe. Ya Allah, neutulông, ya Allah, ka hana moto droe neubi Honda." Geubri Honda di Allah. Thôn 2007 geubri Honda saboh di Allah. Jak bak dakwah lam ujeuen, jak bak dakwah lam uroe, sampai trok Langsa, sampai trok Krumané, sampai trok Bireuen, jak bak dakwah. Meudoa lom Allah, "Ya Allah, ék kupike lé." Malam itot di ujeuen, uroe itot di uroe. Neukalon tatawoe rumoh langsong batuk. Tulông ya Allah, ka hana Honda neubi moto laén saboh walaupun second. Doa lom bak Allah. Geubri di Allah moto Starlet watèe. Jum 27 juta 500 pah. Jak bak dakwah peunteuek maté. Habéh dakwah payah jui jamaah. Ya Allah, malée that kèe, ya Allah. Lôn kukon keu geusyik-geusyik payah jui moto kèe. Tulông ya Allah, meunyoe na moto Avanza, Avanza mantong nyang second bèk lah Starlet, malée that ya Allah. Geubri di Allah nangku. Avanza 2013. 3 thôn meupakèk, sabe-sabe boco, sabe-sabe masalah. Talakée lom bak Allah. Ya Allah, tulông ya Allah, neubi nyang barô, bèk neubi nyang model lagèe nyan. Ka hana Avanza beujeuet keu Innova. Geubri ya Allah, Innova 2021. Tinggal. Ka bèk neupike teungku hana jeuet teupuna abi. Ha, galak. Aci neubayang meunyoe aneuk droe lagèe teungku bunoe nyang meukasidah. Ureueng gagah, ganteng, sugot lom. Jadi kalau meunyoe nyan model-model lakoe aneuk. Ipeurumoh hai ka ikheun, "Abang, hana teungeut kona." Ikheun lagu saboh. Ikheun lagu dia, abang. Jilbab, jilbab putih, lambang kesucian. Trek, trek, trek. Di balik jilbabmu, keu dia, abang. Dia ureueng inong hana deungoe, lom na hai tem deungoe. Bila Izrail datang memanggil, kai haju, kai haju. Nyoe trok malaikat maté keuneuk. Mak, aci neubayang nyang beuet bunoe Teungku Muksalmina nyan lakoe aneuk geutanyoe, na bahagia. Kadang-kadang na model nyoe meunan, watèe takalon lakoe gob galak deh keudeh. Nyoe, watèe takalon lakoe gob, takalon Teungku dakwah, subhanallah. Ya Allah, nyang pang cit nyan lakoe kèe. Hawa tu, watèe takalon lakoe rot, innalillahi wa inna ilaihi. Payah takheun innalillahi takalon lakoe rot. Nyan lakèe meu'ah. Lakoe gob kadang-kadang galak tu. Watèe asai ka ibang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka geucok ija krông, geucok bajèe, geucok kopiah, ka geujak u meuseujid. Ka geujak abang u meuseujid tu. Ka geujak dong jamaah u meuseujid. Lakoe tanyoe asai ka ibang, ka mita ija janduk. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cit ka na janduk, rrrr, puta janduk. Dibèe janduk, bèe khieng. Warna janduk saban ngon kulét. Nyang parah lé geucok janduk geujak peulop leumo lom. Lop, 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 lop. Itanyong dan, "Ayah pat, Mak?" "Pat lam weue leumo." "Nyan kan ayah, Mak, leumo, Mak. Rab hi leumo ngon ayah." Mak, na bangga neulakoe malém. Mak, droen tanyong bak droen. Apabila lakoe droen meuseu lakèe meu'ah, tukang bang i meulasah, na bangga? Lakoe droen tukang dong imum, na bangga? Geujak lakoe droen, lakoe Kak Ani meuseu. Geujak lakoe Kak Ani u meulasah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wah, meunyoe geude. Kak Ani teungoh geuduek-duek ngon Kak Nah. Geukheun bak Kak Nah. "Nah, lakoe kèe." Kak Nah icah rupa jih. "Oh, putra ka? Lakoe kah?" "Hai, ka pikir lakoe kah mantong jih, Bang. Lakoe kèe jih, jih. Lok-lok. Bèk ngon kèe ka anti-anti. Hana lakoe kèe lom, ah. Ka tinggal apa? Lakoe kèe, Bang." Kak Nah geuwoe jih rumoh. "Bang! Meuliak lé. Icah that kèe keu sini bunoe." Pakon? Ijih jak panganggar lakoe, Bang. Teungoh pokok jih, droen jak meulasah, jak bang. Geukheun lakoe Kak Nah, "Bèk kèe dik hai. Lôn na kubang-bang jameun watèe SD. Na kuikot-ikot lomba lom. Juara dua." "Ah, ka juara dua peue lom hari?" "Dua droe ikot sagai. Maka jih lôn juara dua." Kana keunong paksa bak peurumoh Teungku payah jak u meulasah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Göt jih tugai. Geukheun Kak Nah bak Kak Ani. Ha, kalè. Kira keu hantan. Nyang kalau habéh geubang ku. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Apa lo? Geutanyong Kak Ani, "Nah lakoe kah?" "Kon, ureueng pungo nyan. Ureueng pungo bayar takheun." Maka mak idana, ka hana göt lakoe neuh, paleng kureueng neupiléh keu aneuk-aneuk droeneuh beugöt, beugöt agama, neueu aneuk-aneuk dayah, bèk ya kalon-kalon nyang kayém duek bak keudè. Nyang keudua jilbab kah. Nyang keulhèe tabong-tabong gah gadôh i rumoh. Nyang keupeuet kah-kah iba dik. Iban, na agam, peugagah bacut. Anak agam jak u meulasah lé seumayang. Ha, gadôh. Oh, jak lagi. Peugah bagi, hana ukheun lé, jak yue. Han, bagi cit, dia perlu kah? Bagi cit! Aneuk muda lam gampông pakèk bagi cit. Ha? Ka tuha. Hero. Bèk ulo-ulo. Nyang muda, jok keuseumpatan. Neukalon. Ramé aneuk-aneuk muda lam gampông. Jadi kalon bak bah pintoe. Aneuk muda, pakèk aneuk muda. Singoh yue bang. Nyoe bèk sabe-sabe nyang bang meulasah peureté tuha-tuha sakratul maut sabe-sabe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ijak awak gampông gob keunoe pike hana ureueng laén lam gampông nyoe. Pakèk lah aneuk-aneuk muda nyang raya boh fa. Pakèk aneuk muda-muda nyang raya boh sapai. Pakèk aneuk muda pih bantu gampông. Karena singoh nyang tuha nyoe maté, maka aneuk muda, maka sabe-sabe lôn peugah bak dakwah lôn, meunyoe peureulèe göt gampông, peuet boh beugöt. Nyang phôn, ureueng tuha beugöt. Ureueng tuha bèk ulok-ulok lam gampông. Bèk gadoh duek bak keudè, keu meu'ah. Hana kujak ié lôn hai. Hak brok pikeran droeneuh keu lôn. Nyang keu keulakon meunan. Kurusi keuneuk jok. Hai, ureueng tuha, duek keudeh. Tok-tok jakrong lom. Kolor hana sôk. Aneuk-aneuk kelereng ateueh gob. Nyan bak rapat geuhôi meulasah hana geujak, bak rapat nyoe hana geujak, bak rapat jih hana geujak. Nyang peugah haba raya sagai bak keudè kupi. Ureueng tuha model lagèe nyan hana bijak. Nyan kon ureueng tuha nyang tuho. Lam gampông Sirong, ureueng tuha beubijak, ureueng tuha beujeuet keu hikmah, ureueng tuha beujeuet keu contoh lam gampông. Maka meunyoe peureulèe beugöt gampông, salah saboh nyang peureulèe göt ureueng tu. Nyang keudua, ureueng kaya. Ureueng kaya lam gampông bèk kriet. Ureueng kaya lam gampông bèk kriet. Nyang kriet paneuk kubu. Bèk ban kana moto katôb kaca. Bloe moto nyang teuhah ateueh jeunggok ulèe lagèe bu. Hana payah keudeh. Ureueng kaya bantu gampông. Gampông peureulèe keu dakwah bantu. Gampông peureulèe beuet bantu. Harta nyang geutitip di Allah bantu gampông di ureueng kaya. Nyang keulhèe, aneuk muda, beugöt kompak, jak u meulasah jak bang. Bila peureulèe kurusi, pakèk aneuk muda jeuet keu imum. Nyang na jak-jak bak dayah. Maka ilôn galak lôn meunoe dulu. Péng gampông pakèk u gampông. Cocok mak? Péng gampông bèk lé pakèk peugöt jalan. Cocok mak? Péng gampông bèk lé pakèk peugöt tutue. Cocok mak? Péng gampông bèk lé pakèk peugöt peuet. Cocok mak? Péng gampông peugöt ureueng. Kiban peugöt ureueng? Jok beasiswa-beasiswa aneuk jak beuet. Katanya, "Dek, pat jak beuet, Dek?" "Di Samalanga." "Pat cok 300?" "Di Beuleut." "Dek, pat jak beuet, Dek?" "Ilôn Teungku bak Abu Tu di Blang Blah deh." "Pat cok 500?" "Dek, pat jak beuet, Dek?" "Ilôn deh bak Abu Ali Paya Pasi Teungku di Aceh Timu." "Pat cok 700?" "Dek, pat jak beuet, Dek?" "Ilôn Teungku i Seulimum." "Pat cok 150?" "Mi, meunyoe tapeugöt lagèe nyan, insya Allah di geutanyoe akan maju gampông." Watèe iwoe keunoe gampông, pakèk Teungku. Contoh, nan jih Ismail, iwoe bak dayah bèk lé tahôi èe. Nyoe peugah teuh hana maju aneuk gampông tanyoe, ka iwoe bak dayah glah limong ka bak dayah èe. Oke, aleh. Paleng kureueng Teungku èe, Teungku Is. Bèk tahôi Teungku èe cit, paleng lahé Teungku. I Junaidi nyoe jameun aneuk manyak koplok cit Teungku, nyang miteupeue sapeue that. Tapi karena geupatéh di gampông, karena dipercaya di gampông, maka jeuet lagèe nyoe uroe nyoe. Katanya, "Dek, ikah bak dayah peue atra kayém?" "Ilôn kayém bank, Teungku." "Ikah peue atra kayém bak gampông?" "Ilôn Teungku kayém geuyue beuet-beuet." "Ikah peue atra?" "Ilôn kamat, Teungku." "Ikah peue atra?" "Ilôn Teungku imum." "Ikah peue atra?" "Ilôn na geuyue yum doa, Teungku." "Ikah peue atra?" "Ilôn hana, Teungku, peugah-peugah pengumuman hari semalam sagai, Teungku." "Oh, meunan?" "Ah. Mulai singoh, enteuk buleuen Ramadhan, awak kah kupakèk meunan dum." Aci neubayang mi, di gampông aneuk muda nyang tapakèk watèe-watèe acara lagèe nyan. Watèe puasa seumayang sunat tarawèh. Malam phôn aneuk muda, malam keudua ureueng tuha. Cit teuh. Nyoe malam phôn peutugaih piket aneuk muda. Ijak phôn aneuk muda i bank. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cit ramé ureueng jak meulasah ikheun, "Weh, ka paléh soe-soe, beureh dah, beureh dah, dua ke." Trok meulasah ka ramé ureueng. Ikamat tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qamatis shalatu, qad qamatis shalah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Seumangat ureueng Teungku ibadah. Udah, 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 udah. Imum-imum muda, awak blang blah di. Saf, lurus dan rapat. Nyoe hana tajam that beuh. Ikot nan tu. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Semangat. Awak kheun seulaweuet pih Teungku. As-salatu tarawih rahimakumullah. La ilaha. Beubeureh atur. Awak baca doa pih seumangat. Sampai awak peugah pengumuman. Nyang keunong ié malam singoh. Kak Nah, Kak Ni, Kak Ti, Bang Mai. Seumangat ureueng. Malam singoh, malam keudua keunong peuti.